hab hier mal do hab ich gar net. Dokument, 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 Dokument. Forschertasche. Das is nur in dem anderen Ding da. Relikte, einmal Wegweiser setzen auf das Relikt. Da oben halt irgendwo. Und nirgends, gell? Nee. Müssen wir von außen auf. Das is ja das. Da is bloß Munition drin. Da drin. Wie sind wir da hingekommen? Okay, also von da, da oben. Oder was? Wenn ich das richtig seh, muss das so sein. Ja, das muss ich da rum, ja, also. Ja, da is sie voll irgendwie. Ja, da komm ich da rein. Genau. Da bin ich gar nicht aufgegangen. Interessant. Da is das schöne Relikt. Der Rotbannerorden, eine weitere hohe Auszeichnung. Dieser Orden wurde aber absichtlich verunstaltet. Vielleicht ist der Besitzer in Ungnade gefallen. Nein, nein, nein. Komm mir hier auf, ey. Ah. Jetzt weiß ich, wo wir sind. Wo wir die ganze Zeit nicht runtergekommen sind. Man hätt auf einmal nicht erschießen können mit einem Sprengstoff. Nein, eh nicht. Überhaupt nicht. So, jetzt kann man noch wirklich in die Poster mal schauen. Poster, Poster, Poster. Schöne Poster, Poster, Poster. Ich find's ganz lustig, wie das Holz immer wieder da durchkommt, durch das andere Holz. So. Das schmeckt quasi Poster. Das is auch kein Poster. Das is auch keins. Ich glaub, ich muss sowieso noch mal da unten rein, weil ich da etwas vergessen hab. So ungern ich da reingeh eigentlich. Anscheinend muss ich noch mal. Hallo, hallo. Ah, ich wollt doch da gar nicht mehr rein. Da meiner kann ich gleich. Okay, können wir gleich. Ganz unten dann. Na, echt, das ist optionales Herausforderungsgrad. Yeah. Jetzt halt nicht langsamer werden, das durch den Chaos. Ich möcht ja unbedingt schwimmen, wenn das Uran gibt oder so Mine war, möcht ich unbedingt da drin schwimmen. Das sind wirklich die Highlights, die wo ich unbedingt auch in meinem Leben haben möcht. Schön durch verseuchtes Wasser durch. Oh, geil. Hallo, hallo, hallo. Ah ja, uff de annere Seit han ich was vergessen. Stimmt. Das hab ich damals net mitgenommen. Ja, wir haben jetzt also. Ich hab vergessen, wie trüb das da immer. Aber wenigstens können wir dann per Schnellreise wieder aussehen. Als das Uranerz fast erschöpft war, fürchtete ich um das Ende unserer Operation. Aber als wir ans Schachtende kamen, griff das Schicksal ein. Wir fanden eine Kammer bei einem Einsturz halb zerstört, aber eindeutig menschengemacht. Die Artefakte darin sind uralt, beinahe 1000 Jahre unberührt, seit das Grab versiegelt worden war. Wir verstärken unsere Bemühungen und statt Erz abzubauen, suchen und bergen die Arbeiter jetzt Artefakte. Die Talbewohner, deren Widerstand schon gebrochen war, sträuben sich dagegen, so als wollten sie nicht, dass jemand die Relikte sieht. Wir müssen wohl an einigen jungen Männern ein Exempel statuieren, bevor ihre finsteren Blicke zu mehr führen. Oh. So mögen wir das. Dann gehen wir mal da. Hallo. Oh, wo geht denn da hin? Das war jetzt sehr knapp. Stimmt, da unten war noch irgendwo. Hallo. Immer nicht immer so langsam rumratzt, hey. Jetzt sind wieder lauter neue Sachen. So, ja. Wieder zurück aus, wieder auf. Was will da mehr? Wenn's net gleich beim ersten Mal was findest. Das ist genau das, was ich mein. Und selbst wenn du jetzt wüsstest, dass da was ist, das Spiel lässt sich das net abbauen. Das ist dem Spiel so scheißegal. So, jetzt gehen wir auf der Schnellreise aus. Hup. Wieso hat mir das net angezeigt? Das hat mir net angezeigt. Interessant. Ja, hallo. Hallo. Kannst du vielleicht net erst dann hupfen, wenn ich net hupf? So, jetzt aber. Die Frage ist, wo reist man denn jetzt hin? So, wie viel haben wir denn da jetzt schon? Gräber haben wir, Missionen haben wir, Truhen fehlen uns noch eine. Aber die Frage ist, wir sehen es da net. Dann gehen wir mal da hin. Weil das ist die nächste zu dem Ding da. Oh Mann. Oh, ich möchte doch bloß die 100 Prozent haben. Hallo. Dauert noch 100 Jahre, bis man die Karten lockt. Die Poster. Poster, Poster, Poster. Da ist ein Münzversteck. Ich weiß nicht mehr, wo das ist. Keine Ahnung, wie ich da hinkomme. Keine Ahnung. Was ist das? Gefrorene Klamm. Das kann natürlich da hinten irgendwo sein, gell? Ich glaub, dass das irgendwo da so ist. Diese Poster. Wenn dann. Jetzt muss ich einfach alles hier mal anschauen mit dem Poster. Da haben wir schon geschaut. Da haben wir auch schon geschaut. Da auch nix. Da wird nix drin sein. Ein Poster, nö. Und den Container noch, wenn wir da rein können. Schaut nicht so aus, kann man da rein. Da ist auch nix, das haben wir schon geschaut. Da können wir auch nicht rein. Den da auch nicht rein. Okay. Also das kann man dann nirgends aufhupfen, so. Da haben wir eins für die ersten gehabt. Dann da mal weiter aufschauen. Mal kurz da rein. Da haben wir, glaub ich, auch mal was verbrennt. Wenn ich mir noch sicher bin. Wenn ich mich noch richtig dran erinnere, besser gesagt. Ich glaub, da haben wir auch mal was verbrennt. Aber es müssen nur zwei irgendwo sein. Und ich hab keine Ahnung, wo die sein könnten. Ich weiß so ungefähr nur, wie sie ausschauen. Ungefähr weiß ich's noch. Normalerweise müssen die ja so gelb leuchten. Wenn du das im Bereich dann hast. Holz. Das ist irgend so ein Kasten. Da ist noch eins. Das ist eins. Ne. Kein Bock zum Sterben. So, wo ist jetzt aber das letzte? Das ist die nächste Frage. Wo ist das letzte Poster? Kann hier wieder ganz woanders sein. Okay, das von hier aus. Das ist schon interessant. Ich weiß nicht, warum sie das hergerichtet haben, wenn wir das vorher abgebrochen haben, ne? Wenn wir das erste Mal drüber haben. Lustigerweise haben sie das hergerichtet, dass sie selber da wieder drüber kommen, oder was? Schon ein bissel affig, oder? So. Und der fällt noch fast kein mehr sein jetzt, oder? Genau, danke. Hallo, danke schön, Spiel. Vielen Dank. Es gibt eine Möglichkeit, wo du springen kannst. Und du kannst vorbeihupfen. Was ist für Logik? Vor allem, wenn du drauf hinhupfst, auch noch. So. Is da awwer irgendwo, muss das da noch sei. Oder das muss noch kemma, oder es is schon kemma. Ich glaab, das letzte Mal, wo mer da herum waren, da haben se uns aa schon in Ruh lossen, oder? Kann das sei? Da haben mer aa schon kaa Ruh mehr gehat. Also aa kaa Ruh gehat. Ja, das sollten se nicht da sein. Huch. Interessant. Das hat so Wege, die haben mer noch gar net angeschaut. Beziehungsweise aa noch gar net gesehn, weil mer selber das noch net angeschaut haben. So, aa nix mehr, Kosmonaut. Da vielleicht noch einen. Schaut jetzt awwer aa net so aus. Ja, das is schon schwierig. Gehn mer mal da uff. Müsst mer nochmal hin. Aha. Da haben mer's. Das letzte Poster. So, dann haben mer das aa endlich. Boah, das hätt ich jetzt net gedacht. So, dann müssen mer da hinter noch. Kemma mer da hin? So, jetzt wart mal, wart mal, wart mal, wart mal. Mich da nach rechts. Ich geh jetzt einfach mal den Weg. Weil ich dann sicher sein kann, dass ich in die Richtung geh. Awwer ich komm, glaab ich, noch net weiter, gell? Gibt's en Weg, wo ich dann net weiterkomm? Beziehungsweise ich bin dann wo, wo ich net weiterkomm, glaab ich. Da ist sie! Hä? Kontakt! Ich geb dir Deckung! Ich brauche Verstärkung! Feuer konzentrieren! Ich hab sie! In Deckung! Unter Beschuss! Lass es uns beten! Werfe eine Granate! Kontakt! Hab sie! Lass uns bitte in Ruh lassen. Ich weiß net, was das da drin schon wieder tut. Die hat immer da drinnen. Jedes Mal hat die da drin. Ich check's halt einfach net. Die haben nichts, was da drin halt. Keiner is mehr da, der Konstantin is net da. Der Enno is net da. Okay, das muss doch awwer der Weg sei, gell? Wenn mer da wieder rauskommen dann. Is jetzt die Frage. Logik, dass da immer nur Leit drin sind. Im Prinzip is das Ding ja verbrennt. Ich kann da hinten bloß per Ding anscheinend. Achso. Dann gehn mer zurück nach unten. Hey, da net oben. Schon, gell? Hab schon gedacht. Hat immer schnell en Weg nach unten als nach oben. Also meistens. Ich kann mich abbrüllen, is mir aber aufgefallen. Tut mir nix weh. Hätt ich diesmal gewusst. So, dann gehn mer nur nach hinten da. Und da vorne haben wir dann eh noch mehr zum tun. Da einfach mal sagen, entweder ich hab jetzt schon mal einen Schnitt gemacht, oder ich hab noch nicht gemacht, aber eventuell hab ich ihn schon gemacht. Aber ich glaub mir nicht. Also, schön, dass ihr da wart, wenn euch das gefällt, und wir machen dann danach noch die DLCs, aber ich hätt gern erstmal die 100 Prozent jetzt überall haben. Bis dahin, habet die Ehre, bis zum nächsten Mal. Ciao.